Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Шурӑ Шупашкар ҫак кунсенче ют ҫӗршывсенче тата Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан чӑваш халӑхӗн хастар ывӑл-хӗрне Наци конгресӗн аслӑ пухӑвне пуҫтарчӗ. Мӗн хумхантарать йӑхташӑмӑрсене, мӗнпе мӑнаҫланаҫҫӗ вӗсем? Тата Наци конгресне малашне кам ертсе пырӗ? Кун пирки пирӗн сюжетра. Чӑваш наци конгресӗн саккӑрмӗш аслӑ пухӑвӗ Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче иртрӗ. Халӑхӑмӑршӑн пӗлтерӗшлӗ сумлӑ мероприятие Беларуҫран, Казахстанран, Украинӑран, Францирен, Эстонирен тата Раҫҫейӗн 26 регионӗнчен делегатсем ҫитнӗ. Пухӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Патшалӑх Канашӗн председатель Юрий Попов, правительство членӗсем, ытти тӳре-шара хутшӑнчӗ. Михаил Игнатьева савӑнӑҫлӑ кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ йӑхташӑмӑрсем. Вӗсем хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне пӗлтерме васкарӗҫ. Наци конгресӗн аслӑ пухӑвне чӑвашӑн ятлӑ-сумлӑ ҫыннисем уҫрӗҫ. Вӗсене халӑх ура ҫинче тӑрса итлерӗ. Пирӗн умма паян темиҫе ыйту тухса тӑма та пултарать, темиҫе хурав та пама пултарать. Анчах та тӗллевӗ пӗрре. Чӑваш тӗнчи вӑйлантӑр, чӑваш халӑхӗ паттӑр пултӑр. Пӗр-пӗринпе кӑмӑллӑ пурӑнтӑр. Президиум йышӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулчӗ. Вӑл Конгресӑн Аслӑ пухӑвне хутшӑннӑ ҫынсене инҫе ҫула пӑхмасӑр кунта килме май тупнӑшӑн тав турӗ. Умри йывӑрлӑхсемпе ҫитменлӗхсене пӗтермелли ҫул-йӗр ҫинчен каларӗ. Хӑй енчен чӑвашлӑха аталантармашкӑн май пур таран пулӑшма шантарчӗ. Пӗлтӗртенпе пуҫласа халӑх шучӗ чакса пыма пӑрахрӗ, ӳсӗмпе ылмашӑнчӗ. Пурнӑҫ тӑршшӗ вӑрӑмланчӗ. Чӑваш Енре патшалӑх политикине йӗркеленӗ май наци чӗлхипе тата культурине упраса хӑварассине тата ӑна малалла аталантарассине тӗпе хуратпӑр. Чӑваш наци конгресӗн ҫиччӗмӗш пухӑвӗ хыҫҫӑн туса ирттернӗ тата малашне пурнӑҫламалли ӗҫсем пирки калаҫнӑ вӑхӑтра ҫынсем хут ҫине ыйтусем ҫырса ячӗҫ, ҫитменлӗхсем пирки пӗлтерчӗҫ. Чылайӑшне чӑваш чӗлхи, культури, йӑли-йӗрки ҫухалса пӗтсе пыни пӑшӑрхантарать. Паллах ӗнтӗ, ҫак культурӑпа массӑллӑ мероприятисем ирттерес ӗҫре кӑна мар, вӑл хӑйне евӗрлӗ ҫак методологипе консультаци центрӗ те тен пулмалла. Ҫак чӑвашлӑха, чӑваш чӗлхине вӗрентес ӗҫе ытти регионсенчи чӑваш обществӑлла организацисене пӗрлештерсе вӗсене ҫыхӑнтарса тӑракан организаци пулса тӑмалла паянхи кун тӗлне. Аслӑ пуху вӗҫленеспе пӗлтерӗшлӗ мӗнпур сӗнӗве кӗртсе резолюцисем йышӑнчӗҫ. Виҫҫӗмӗш ыйтура Чӑваш наци конгресӗн президентне суйласси пулчӗ. Ҫӗнӗ пуҫлӑх пулма Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Угаслов тивӗҫрӗ. Питӗ нумай тӗллевсем. Вӗсене тӑвас тесессӗн пирӗн конгресӑн, мӗнле калас пулать, структурине те эпир ылмаштарма пирӗн Кӑна пӗччен тумалли япала мар. Халӑхра мӗнле каланӑ, пӗччен сурат типсе пырать, халӑх сурать кӳлӗ пулать тенӗ. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫак ҫырнисем ӗҫе кӗме пултараҫҫӗ, пурнӑҫланма пултараҫҫӗ. Анчах та эпир сирӗнпе пӗрле пулнипе, алӑва пӗр енне туртнипе. Пӗрлӗхре пирӗн вӑй. Чӑваш чӗлхин, культурин, йӑли-йӗркин пуласлӑхӗ влаҫ тытӑмӗнче тӑракан ҫынсенчен те, йӑхташӑмӑрсенчен те нумай килет. Ҫавӑнпа та пӗр шухӑшлӑ та пӗр тӗллевлӗ пулнине нимӗн те ҫитмест. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра республикӑра социаллӑ пӗлтерӗшлӗ 20 объект хута кайнӑ. Анчах туса ҫитерейменнисем те пур. Кун пирки паян республика Пуҫлӑхӗ патӗнче иртнӗ канашлура калаҫрӗҫ. Тӗллевлӗ инвестици проекчӗсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑран кӑҫал социаллӑ пӗлтерӗшлӗ 20 объект хута ямашкӑн май килнӗ. Ҫав шутра Комсомольскипе Елчӗк районсенче пӗрер ача сачӗ уҫнӑ, Патӑрьелпе Вӑрмар тӑрӑхӗсенче те пӗрер ҫӗнӗ шкул ӗҫе кӗртнӗ. Унсӑр пуҫне 12 ялта фельдшерпа акушер пункчӗ, Шупашкарта бассейн, Йӗпреҫпе Ҫӗмӗрлере стадионсем хута кайнӑ. Анчах та, терӗ республикӑн экономика министрӗн ӗҫӗсене туса паракан Инна Антонова, ӗҫе кӗртме палӑртса хунӑ темиҫе объекта вӑхӑтра туса пӗтереймен. Тепӗр ҫӗрте бюджетран уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе туллин усӑ курайман. Йӗркесӗр подрядчиксем конкурса ҫӗнтереҫҫӗ те хыснаран укҫа илсе лараҫҫӗ. Хӑйсен тивӗҫӗсене вара пурнӑҫлама та шутламаҫҫӗ, терӗ тарӑхса Михаил Игнатьев. Вӗсене пула объектсем вӑхӑтра хута каяймаҫҫӗ. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ вара. та хур кураҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ унашкал подрядчиксене судпа айӑпламалли пирки каларӗ. Ҫулсене хӗле хатӗрлесси ҫинчен те сӑмах тапратрӗҫ канашлура. Министр ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Владимир Степанов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫулсене пӑхса тӑма мӗн кирлине янтӑланӑ. Ун валли ҫул-йӗр фончӗн 2 миллиард ҫурӑлӑх укҫа пур. Михаил Игнатьев ялсенчи ҫулсене юсама уйӑракан укҫапа тирпейлӗн усӑ курма пӗлменни ҫинчен каларӗ. Ҫавӑнпа ҫулӗсем те унта пӳтлӗ мар. Унӑн шухӑшӗпе, ҫул-йӗре тытса тӑма ирттерекен конкурссене ял тӑрӑхӗн шайӗнче мар, район администрацисен йӗркелемелле. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. 25 ҫул каялла чӑваш компьютерӗсем пуҫтарма пуҫланӑ Ҫеҫпӗл предприяти паян пасар экономикинче тивӗҫлӗ вырӑн тупнӑ. Анчах ӑслӑ машинӑсем мар, цистернӑсемпе прицепсем кӑларать вӑл халӗ. Предприятире ӗҫлекенсене республика Пуҫлӑхӗ ҫавра менелникпе саламларӗ. Муркаш таврашӗнче вырнаҫнӑ Ҫеҫпӗл предприяти ҫинчен чылайӑшӗ илтнӗ пулин те, унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки пурте пӗлсех каяймасть-тӗр. Совет тапхӑрӗнче йӗркеленнӗскер Чӑвашра чи малтан компьютерсем кӑларма тытӑннӑ. Ҫулсем иртнӗҫем пӗтӗм ҫӗршыва хӑйӗн продукцийӗпе тивӗҫтернӗ. Паянхи куна вара унӑн тӗллевӗ пач урӑхла. Вӑл ҫӑнӑх, тырӑ, комбикорм, цемент тата тӗрлӗ шӗвек валли ҫурма прицепсемпе цистернӑсем туса кӑларать. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ӗҫ коллективне тӗрӗс йӗркелени конкуренцире ҫӗнтерме май парать. Республика Пуҫлӑхӗ малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем тума сӗнчӗ. Кӑҫалхи 9 уйӑх ҫитӗнӗвӗсене шута илсен предприятин ӑсатнӑ продукци 1 миллиард та 200 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ҫитес вӑхӑтра вӑл ҫулталӑкне 3500 цистерна кӑларма тӗллевлет. Ҫавӑн пекех кунта 210 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ тума палӑртнӑ. Ноябрьте социаллӑ тӳлевсем валли Чӑваш Ен 13 миллион тенкӗ уйӑрать. Ку укҫа-тенке ӗҫсӗррисене пособи, професси тата хушма пӗлӳ илекен патшалӑх служащийӗсене стипенди тӳлемешкӗн уйӑраҫҫӗ. Пирӗн республикӑна федераци бюджетӗнчен черетлӗ 12 миллион та 900 пин тенкӗлӗх субсиди укҫи килсе ҫитнӗ. Ӑна влаҫсем чи малтанах ӗҫсӗр ҫынсене пособи тӳленӗ ҫӗре ярасшӑн. Октябрӗн 21-мӗшӗ тӗлне республикӑра 4 пин те 385 ӗҫсӗр ҫынна шута илнӗ. Кӑҫал вӗсене тӳлемешкӗн хыснаран халиччен 172 миллион ытла илнӗ пулнӑ. Ӗҫсӗррисене пособи тӳленисӗр пуҫне Мускавран килнӗ укҫан тепӗр пайне вӗренекен патшалӑх служащисене стипенди тӳлемешкӗн уйӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫав укҫаранах халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен служба сӗннипе маларах пенсие тухнӑ ҫынсене тӳлемешкӗн валеҫеҫҫӗ. Пӗтӗмпе ҫак тӗллевсемпе Раҫҫей хыснинчен пирӗн республикӑна кӑҫал 300 миллион тенкӗ яхӑн укҫа куҫарса параҫҫӗ. Игорь Поручиков, Алексей Андреев, Республика. Автомашина пуянлӑх шутӗнчен тухса хӑвӑрт куҫса ҫӳреме тата ӗҫсене вӑхӑтра пурнӑҫлама пулӑшакан хатӗр пулса тӑчӗ. Анчах руль умӗнче ҫӳресси пысӑк яваплӑх. Пассажирсене илсе ҫӳремелле пулсан вара пушшех те. Автобус водителӗсем автомобилистсен кунне уявлама Канашра пуҫтарӑнчӗҫ. Хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ вӗсем. Шӑматкун Канаш хулинче халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Уяв спорт мероприятийӗсенчен пуҫланчӗ. Ленин площадӗнче республикӑри чи опытлӑ водительсем хушшинче чи лайӑх автобус водителӗ конкурс иртрӗ. Жюри членӗсем акӑш-макӑш ярӑннине ҫеҫ мар, водительсем руль умӗнче хӑйне мӗнле тытма пӗлнине те ҫирӗп хак пачӗҫ. Эпир общество транспорчӗпе кашни кунах усӑ куратпӑр. Ҫавӑнпа та республикӑри опытлӑ водительсен йышӗ ӳсни пысӑк пӗлтерӗшлӗ, терӗ транспорт министрӗ Михаил Янковский. Водительсем каланӑ тӑрӑх, ҫак конкурсра хутшӑнма вӗсене пӗрре те йывӑр пулман. Мӗншӗн тесен вӗсенчен чылайӑшӗ руль умӗнче вӑтӑра яхӑн ҫул ҫӳреҫҫӗ. Вӑхӑтпа хӑвӑртрах иртмелле ҫав препятствине и юписене сбивать тумалла мар. Ну, пӗр юпа сбивать турӑм ӗнтӗ, мӗн тӑвас Шоферсене професси уявӗпе саламлама министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин та килсе ҫитрӗ. Предприятисемпе организацисен ӗҫӗ-хӗлӗ сирӗн кулленхи ӗҫӗрпе тачӑ ҫыхӑннӑ, палӑртрӗ вӑл. Кирек ӑҫта ӗҫлесен те хӑвӑрӑн тивӗҫӗре кирлӗ пек пурнӑҫлатӑр. Чылай чухне кӑткӑс условисенче те вӑй хуратӑр, ырми-канми тӑрӑшатӑр, терӗ премьер. Автомобиль транспорчӗн ӗҫченӗсене тав туса чечек ҫыххисемпе хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Водительсем малашне хӑйсен ӗҫӗнче тимлӗх пирки пӗр самантлӑха та манмасса шанас килет. Сирӗн йӑнӑшма юраманнине, ӗҫӗр вуншар, ҫӗршер ҫын пурнӑҫӗпе ҫыхӑннине малалла та асрах тытӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Эдуард Остеров. Шупашкарти ятарлӑ автохуҫалӑхра тӑрӑшакансем вара професси уявне хула мэрипе пӗрле паллӑ турӗҫ. Кӗрекере мар, ӗҫ вырӑнӗнче. Тӗрлӗ ҫӳп-ҫапа ҫӗнӗлле пуҫтармалла. Шӑп ҫакӑн пек тӗллев патне ыткӑнать Шупашкарти ятарлӑ автохуҫалӑх. Ӑна валли вӑл ҫултан-ҫул техникӑна та ҫӗнетсе тӑрать. Ҫавна май вӑхӑт та, укҫа-тенкӗ перекетлӗхӗ те палӑрать теҫҫӗ унта ӗҫлекенсем. 2013 ҫулта ҫеҫ кунта тӑхӑр ҫӗнӗ автомашина туяннӑ. Вӑл шутра Скания тата Мерседес йышшисем. Ӗҫлекенсене турттаракан автобус тата тиекен экскаватор. Ҫӳп-ҫапа турттаракан машинӑсем ҫине ятарлӑ золлер тытӑмне те вырнаҫтарнӑ. Вӑл тиенӗ ҫӳп-ҫапа чӑмӑртать, пӗр рейспа турттарса каймалли калӑпӑшне ӳстерет. Ҫавна май ҫула 32 машина мар, 22-шӗ ҫеҫ тухать. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов палӑртнӑ тӑрӑх, парка ҫӗнетни, оборудованисемпе технологисене улӑштарни ӗҫ пахалӑхӗпе унӑн тухӑҫлӑхне ӳстерет. Апла эпир хула экологине сыхлатпӑр, терӗ вӑл ӗҫлекенсемпе тӗл пулнӑ май. Предприяти ҫитес икӗ ҫулта хӑйӗн автопаркне пӗтӗмпех ҫӗнетме палӑртать. Унсӑр пуҫне ҫӳп-ҫап пухмалли контейнерсене те тӗппипех улӑштарма тӗллев тытнӑ. Пӑлхарсем ҫинчен кӑмӑлтан. Шупашкарти «Радуга» курав центрӗнче халӗ ҫакӑн пек курав пырать. Станислав Вороновӑн ҫӗнӗ ӗҫӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Экспозицире тӗрлӗ жанрпа пир ҫине ӳкернӗ алла яхӑн хайлав. Пысӑк сюжетлӑ тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑпа сӑрланӑ ӳкерчӗксем Станислав Вороновӑн тӗлӗнмелле хитре те пӑхса ытармалла мар пулса тухнӑ. Эпӗ хам тӑван ҫӗршыва, хам тӑван вырӑнсене картинӑсенче кӑтартасшӑн. Ман халӑх пуянлӑхне, чӑн, чӑн-чӑн ӑш туйӑмне, чӑваш ӑш туйӑмне ҫынсен ӳкерчӗкӗсенче кӑтартасшӑн. Ҫавӑнпа та кунта историпе ҫыхӑннӑ картинӑсем те, хальхи пурнӑҫри картинӑсем те пур. Ӳнерҫӗ кураври ӗҫсене чӑваш халӑхне, унӑн историне халалланӑ. Кунта вӑл тӗп тема. Эпир пӑлхар халӑхӗнчен тухнӑ халӑх, чӑваш халӑхӗ. Пирӗн истори питӗ пуян. Ҫав историне мӗн пӗчӗкренех тӗрӗс вуласа тӗрӗс пӗлмелле. Мӗншӗн тесен пирӗн истори ытти халӑхсенчен нимрен те кая юлса пымасть. Курава килнӗ хӑнасем Станислав Кириллович ӗҫӗсене пысӑк хак пачӗҫ. Чӑваш арӑм пултарулӑхне Раҫҫей Федерацийӗн шайӗнче ҫеҫ мар, ют ҫӗршывра та тивӗҫлипех пахалаҫҫӗ. Пысӑк куравсенче, музейсенче картинсем нумай ӳкернӗ, нумай кӑтартаҫҫӗ. Анчах та сюжетлӑ, нумай фигурӑллӑ, нумай кӗнеке тесе каласшӑн. Унтан философи ӗҫсем сахал. Эп кунта кӗтӗм те паян тӗлӗнсе карӑм. Вӑл хӑйӗн чунӗпе, юнӗпе авалхи хамӑрӑн несӗлсене, пӑлхар йӑхне кунта кӑтартса парать. Станислав Воронов ахальтен историне пырса ҫаврӑнман. Паянхи ҫамрӑксене авалхи несӗлсен культурине хӑйӗн ӗҫӗсенче тӗплӗн кӑтартма пӗлнӗ. Ҫакӑн пек ӳнерҫӗсене ҫӗре ҫити пуҫ таяр. Пӑлхарсем ҫинчен кӑмӑлтан курав декабрӗн пӗрремӗшӗчченех тӑсӑлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Иртнӗ эрнере Германин Чӑваш Енри кунӗсем иртрӗҫ. Унта хутшӑнакансем нимӗҫ халӑх культурипе, йӑли-йӗркипе паллашма пултарчӗҫ. Алексей Айги ертсе пыракан 433 ушкӑн кӗввисене итлеме пултарчӗҫ. Аса илтеретӗп, музыкантсем юлашки хут пирӗн патра 10 ҫул каялла пулнӑччӗ. Кӑҫалхи фестиваль унта хутшӑнакансемшӗн кӗтменлӗхпе пуян пулчӗ. Ӳнер музейӗнче Ира Глинкова сӑнӳкерчӗкӗсенчен хатӗрленӗ Берлин улшӑну хули курав ӗҫлерӗ. Кунта фотограф хула пурнӑҫӗпе улшӑнӑвне сӑнлама тӑрӑшнӑ. Чи интереслине вара юлашки кунсене хӑварнӑ. Чӑваш наци библиотекинче нимӗҫ киновӗн асра юлмалли чи илемлӗ саманчӗсене кӑтартрӗҫ. Республикӑра пӗрремӗш хут Алексей Ахи тата унӑн 4 тата 33 ансамблӗ Роберт Винӑн Каллигори тухтӑрӗн кабинечӗ чӗлхесӗр кинона сасса хучӗҫ. Ку нимӗҫсен сехре хӑпартакан пӗрремӗш фильмӗ. Ӑна 1920 ҫулта Берлинта кӑтартнӑ. Кунта этемӗн ӑс-тӑнӗ тӗрлӗ улшӑнма пултарнине питӗ витӗмлӗ сӑнласа кӑтартса панӑ. Фильма музыка енчен илемлетекенӗ Алексей Айхи пулчӗ. Вӑл Раҫҫейри чи паллӑ кинокомпозиторсенчен пӗри тата паллӑ чӑваш ҫыравҫин Геннадий Айхин тӑван ывӑлӗ. Хӑйӗн ӗҫӗсемшӗн вӑл чылай наградӑна тивӗҫнӗ. Композитор пирӗн ҫӗршывра ҫеҫ мар, Европӑра та нумай вӑй хурать. Паскаль Боницер, Марина Деван, Рауль Бек режиссерсемпе пӗрле ӗҫлет. Европӑри паллӑ музыкантсемпе Пьер Бастиен, Дитмар Боннен, Мина Агоссипе концертсене хутшӑнать. Унсӑр пуҫне сассӑр фильмсене чӗрӗ музыкӑпа илемлетет. Айхи ку енӗпе пысӑк ӑстаҫӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, пирӗнпе пӗрле пулӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.